Inzalelwane yaseGqeberha uZolani Zondani nothathe uhambo lusuka kule dolophu nolusingise eKapa lufumene inkxaso enkulu kumaqonga onxibelelwano. Zolani, siyakwamkela kwiindaba zethu. Yintoni ekutsale ukuba uthathe uhambo lude kangako lusuka eGqeberha ukuya eKapa? Cela ningangxoli guys. Ndicela umphindele umbuzo sisiwam, kukho abantu emveni kwam abangxolayo. Andani uba niyanibona na? Siyakubona bhuti. Umbuzo wethu uthi yintoni ekwenze into yobana ngaba uthathe uhambo lude kangako lusuka eGqeberha usingise eKapa? Okay, sisiwam, ndiqale ndibulise sisiwam kubaphulaphuli naye wonke umuntu obukeleyo emakhaya. Sisiwam, into endityhalayo into yoba mandiphakame ndithathe olu hambo luzibheka eKapa kukubonisa abafana nam abasuka kwi-disadvantaged families okanye kwi-underprivileged families or kwi-unfortunate families apha elifini ukuba zikhona ezinye iindlela zokwenza okanye zokufuna uncedo ebantwini without hurting the other person. So ndadicide into yoba mandithathe olu hambo without uba ndiqale ngokucela uncedo oludibanise nemali ebantwini. Mandithathe olu hambo ndiye eKapa bandibona abantu uba ndingathatha ixesha lokuba ndisacrifice ibhodi yam, umzimba wam, ingqondo yam, yonke into yam ukuba ndifumane uncedo for uba mandincede abantu abafana nam. Ingaba yeyiphi imingeni oye wajongana nayo apha endleleni yakho? Siyabona uba bakhona nabantu abaninzi abasemveni kwakho. Ngabantu abaxhasayo? Ngobani? Aba bantu ngabantu abandixhasayo. Into endidibene nazo endleleni yam wona sisi wam sisilisa, ndiye ndadibana nezilwanyana kwaye ndafumanisa into yokuba kwa mna personally likhona uncedo endilidingayo ngokuba le nto idinga ingqondo nentliziyo maxesha onke, ngoba bendifumanisa uba ndikhala endleleni nje uba ndihamba. Kodwa ke ndikhala iinyembezi zovuyo, ndikhala neenyembezi zobuhlungu bento eyenzekayo into yokuba ndiyithathele ingqalelo mna into eyenzeka ekuhlaleni apho ndihlala khona, into yokuba abafana basafarishe under from izinto ezohlukahlukeneyo ezenzekayo ebomini kwaye bangakwazi into yokuba bamameleleke. So mna ngayo yonke ndaye ndathathela le nto kum ezandleni into yokuba mandivule esi space sento yokuba abafana bakwazi uba bangamameleleka, sihlaleni sonke singabafana, sikwazi uthethathethana, sicebisane ngezinto esiye sidlule kuzo thina singabafana. Ingaba Zolani undawuni ngoku ngoba ukugqibela kwethu buthe uzawuphumla eRiversdale? Ingaba sewufikile? Sisi wam, kungona ndisandokufika eRiversdale ngoku. Aba bantu bame apha emveni kwam ngabantu balapha eRiversdale, ndikhawulelwe ngabo. eKapa uzawufika xesha liphi xa ucinga? Ngokujonga kwam ingathi xa ndijongile ndinezitophu ezintathu uqala ngomso. Umnqweno wam kuphusha into yokuba ndifike ngoMvulo eKapa, noba kuleyithi ngoMvulo eKapa. Sikunqwenelela konke okuhle Zolani kuhambo lwakho. Enkosi kakhulu ngexesha lakho. Ndiyabulela sisi wam, ndibulela kuni, ndibulela nakuwo wonke umuntu othe wandixhasa emakhaya, kwiindawo zonke ezidibanise neSouth Africa. Ndiyabulela kumntu wonke.